Shalom. Horasma dihita namandohoti parmingguan di Bagasan Joro HKBP Mampang Prapatan. Lumobi dihamu natongon ombasondope mandohoti parmingguan di Bagasan Joroon. Debatama dongatama debata. Neng masuk mahita saat marsaat teduh mahita. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor sia.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Lulion maha au ale debata, jala parbadahon badakku dopak bangso naso daulat roha. Sai palua maau sian bawa si ulahon sifat oto-oto dohot hajek kelon. Ai hodo debata haroroan ni hagogoku. Tongosma hatiuronmu dohot hatigoranmu. Akan nama nogu au pataru au tu dolok ni habadianmu dohot tu ingananmu. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asima roham dihami halak naggaleon, di idaho nagogo domu tsunami, sai talu dohami di bahen alani hagelengonami, di baheni hupangi dohami tuho, sai pargogoi jala pamonang mahami maralohon musui, marhite-hite panaonan ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata sian patik palimahon sahat 10. Patik palimahon. Ingot pasangapon mudo natorasmu
Ikon pasangapon mudo natorasmu, asa martuaho jala leleng mangolu di tano nani leho ni Jahoba di Batam diho. Paunomon unang ho mamunu. Papituhon unang ho mangalakup, pawaluhon unang ho manako. Pasiaon unang koholo makatidakon hatana sotutu marolahon dongan jolma. Pasapuluon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lombuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogo imahami, maulahon na hobar tupatikmi. Amin. Potima dosata, ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partalup ni roha jalana basar doho, saya mar pangulahi maroham midahami, dibaheni saya sama dosa dosa nami, dang adong nahu pangasahon hami dukoni asi ni roham. Hati goran na pinatupani anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesani dosata. Alani pangalasiota do umbahen nata tulang Kristus. Jala binaheni hajahatota do ibana mamubang. Ape tu ibana pica-picang parhitean ni hasonangata. Jala binaheni bugangna malum itahilala. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Yesus di jalan
tabege mahatani debata turpuk ni ari mingguon sian Yohanes 12 ayat 20 saha 33 tajahama marsori-sori. Alai adong ma deba halak gorik dongani akan nanak koki laho martangiang di ari rayai. Jadi didapoton nasidama Filipus nasian Betsaida nadi Galilea mangelek-elek ibana min nama Tuan nami naing do idaun nami Yesus. Dungi Roma si Filipus di pabuamai tu si Andreas, dungi Roma si Andreas rap dohot si Filipus pabohaos satu Yesus. Gabe di dok Yesus ma mangalusi nasida, naung dapot matikina asa marsangap anak ni jolmai. Tutusi tutudo nahudokon tuhamu, dang naganda emei moloso mandabu tutano jalamate, dungpe mate asa godang parbuena. Agoan ho sama namar hamaul hon hosana, alai nama sogohon hosana di Portibion, ido nama ngaramotisa sahatu hanguluan saleleng-lelengna. Au ma dihuton ganupna olo mangoloi au, jala ia disi au, disima dohot anak somaku, pasangapon ni amaido ganup na mangului au. Nabosa do rohaku nuaing, ahama dohonoku, palua maau, amang siatikion, alai taheng, alani ido ubahen nasahat tikiot tuau. Pasangap magwarmi amang, dungi Roma suara sian banua gijang mandok, nunga hu pasangap laos pasangapon hudo muse. Jadi dungi bege natoropi, nina nasidama, ronggur doi, akan asing madok, adong do suru-suruan ni debata nama katai dohot ibana. Dungi nina Yesus ma mangalusi nasida, dada alani au umbaen naro suara ondeng, alani hamudo. Nuaing maju pangtikina, asa diuhum Portibion, si pabaliong ma nuaing raja ni Portibion. Anggo au dung dipatibo au sian tanoon, taitot kudo saluhut nasida tu au. Ido sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata, jalan nau peopsa. Amin. Tidakon maha porsiautai
songon na hina tidakon nidongata sa porsean di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tidubuhon ni si Maria na gabi-gabian siang tondi parbadia andorang sahubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguluh ni silatus nama tetar bajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di ari patoluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamuni di bata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanom mangulu alak mangulu dohot namate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hato pani halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihangulan na sora sudah amin. Tabigema kursian lasia diuduti dohot maranata.
sikap yang benar, biarpun kecil dan sederhana, Tuhan dapat membuat jadi besar. KBG Matik Ting di Minggu Sadarion. Tabigima tikting ni huriata di bagasan mingguon. Naparjulu guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu judika. Lapatanna luluhon au ale Jahoba dohot topik hot doholong ni rohani Jahoba sian Jeremia 30 sada ayat 35:1-37. Napa duahon persembahan diakoni. Sadarion Minggu 17 Maret 2024 di parmingguan pukul 7 WIB dohot pukul sia 30 WIB tapatupa pelian amplop diakoni laho mangurupi pakobasion diakoni huria alani tapasahat ma ditiki marsi jalangan duk sipul parmingguon patuluhon rapot panitia pesta gotilon sadarion Minggu 17 Maret 2024 dung sipul parmingguon pukul sia 30 WIB maringanan di konsistori di patupado rapot panitia pesta gotilon HKBP Mampang Prapatan. Pinabotohot tusude panitia asariama maddohot tisa. Paopaton partangyangan wik. Di hari Selasa 10 sia Maret 2024 masuk pukul 10 sia 30 WIB patupaot tado partangyangan wik ima di Wiksada di bagasni keluarga Amangha Siaan Inang Buru Pardede di gedung Serbaguna. Wik tolu di keluarga Amang N Simanjuntak Boru Simangunsong dohot keluarga F Siagian Boru Purba di konsistori. Wik 5 di keluarga D Samosir Inang Buru Marpaung alamat di Kebagusan Raya Ujung nomor 35 RT 10 Tolu RW 05 Jagakarsa Rap Mahita Maddohoti Partangyangani secara khusus ruas ni Wiksada Tolu Dohot 5 Palimahon Pajongjokon calon situa di pabotohon matu ruas ni HKBP Mampang Prapatan panuratonon gabi calon situa sian ganup wik marujung ma di pangujungi ni bulan Mareton jala pukaon ni huriama parsiajaran tu calon situa di bulan Aprilon alani pinangido masian ganup wik asa talehon bema aka guarna paonopon partangyangan borhat-borhat maddohoti ujian akhir di hari Sabtu 23 Maret 2024 pukul 10.05 WIB di patupado partangyangan borhat-borhat laho maddohoti ujian tuaka yanakon ni huriaon
Parsikola Mamukasian SD, SLTP, SMU Manang Sederajat, dohot perguruan tinggi. Dung sipuli diuduti dohot pamohalion menghadapi ujian. Parsi dohot ma aka natoras. Papituhon parmingguan variatif HKBP Mampang Perapatan. Pinabotohon turuas HKBP Mampang Perapatan di hari Minggu 24 April 2024 pukul 10 pitu WIB maringanan di gereja HKBP Mampang Perapatan Patupaud do parmingguan variatif. Pawaluhon ibadah pasion hobbar tu kalender gerejawi Patupaud ni huriata ma partangyangan pasion manang pardalanan ni sitaonon ni Tuhan Yesus. Tulu ari padudut ima di ari Selasa sahatu hari Kamis tanggal 26 Maret 2024 pukul 10 sia 31 sidungna. Alani dipangidoma tuganup punguan kor kategorial asamarkur jalaganup kur manang vokal grup keluarga di paubuk ma tu si taonon ni Tuhan Yesus. Pasiahon parningotan hamamate ni Tuhan Yesus ulaon nahohom dan marulaon nabadia buha-buha ijuk dohot parheon dohot pesta haheon ni Tuhan Yesus manang Paskah. Di hari Jumat 20 Maret 2024 di Patupado parningotan hamamate ni Tuhan Yesus ulaon nahohom dohot marulaon nabadia. Tapatupado parpunguan pukul 7 WIB bahasa Indonesia dohot pukul 10 WIB bahasa Batak. Pinabotohon tu akar ruas ni huria namar sahid nama sihol marulaon nabadia boima pasuraton dirina tu parhalado wik hobasan ni huria ma di botarina di bagas nasidabe. Di hari Minggu 31 Maret 2024 pukul 4.30 WIB kebaktian bahasa Indonesia maringanan di komplek gereja di Patupado parpunguan buha-buha ijuk na dihasuton ni sekolah minggu. Di hari Minggu 31 Maret 2024 ima pesta parjolo Paskah manang parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus. Tapatupado parmingguan pukul 7 WIB bahasa Indonesia dohot pukul sia 30 WIB bahasa Batak. Di hari Senin 1 April 2024 ima pesta paduahon Paskah manang parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus di Patupado parpunguan di gerejaon masuk pukul 10 sia 30 WIB bahasa Batak. Pasapuluhon undangan periodisasi seksi parjolo seksi lansia sadarion Minggu 17 Maret 2024 dung sidung parmingguan pukul sia 30 di Patupado periodisasi seksi lansia nani uluhon ni Dewan Koinonia maringanan di gedung sekolah minggu. Alani onma undangan tusude ruas lansia di huriaon asaro maddohoti ulaoni. Seksi ama di hari Minggu tanggal 24 Maret 2024 dung parmingguan di hari pukul sia 30 WIB di Patupado periodisasi seksi ama nani uluhon ni Dewan Koinonia maringanan di gereja. Alani onma undangan tusude ruas ama di huriaon asaro maddohoti ulauni. Pasapulu sadahon ruas ni huria nataba mamuka sadarion Minggu pukul Minggu 17 Maret
2024 gabe ruas ni Huria HKBP Mampang Prapatan Ima Elsa Agustiviani Simatupang Putri Boru ni amata situa pesta irun Simatupang tubuh ni Inata Nurmala Boru Situmorang. Alamat Jalan Bangka 2 Gang Tolu nomor 10 Sia Jakarta Selatan masuk tu Wiksada. Narosian HKBP Negeri Lama Kecamatan Bilah Hilir Kabupaten Labuhan Batu. Tatangihon ma gabe ruas na aktif di Huriaon pinangido ma asa jongjong nasida. Melihat ya. Pasa 12 hon ruas napida. Mamuka sadarion Minggu 17 Maret 2024 nunga pidda Huria sada keluarga Lambok Iwan Rudianto Aruan inang Bu Evelyn Teresia Saragi Sumbayak dohot 2 ianakon nasida alamat Jakarta Garden City Cluster Alamanda Jalan Alamanda Pitu Blok C sada nomor 125E Cakung Timur Jakarta Timur Wik 2 nasida Piddatu HKBP Anugrah Tosai baru Resort Sinta Nauli Distrik Walu Distrik 5 Sumatera Timur. Napa 2 hon keluarga Hel Jondri Sinaga Inang Rohayati Boru Simbolon dohot tolu ianakon nasida alamat Jalan HM Joni Aspol Pasar Merah Blok T nomor 5 Binjai Medan Denai Wiksada nasida Piddatu HKBP Pardomuan Resort Medan Selatan Distrik 10 Medan Aceh. Pas 10 toluhon ruas Parguru. Mamuka sadarion Minggu 17 Maret 2024 gabe ruas Parguru ma di Huriaon Ima keluarga Novan Tambunan dohot Mutiara Boru Ritonga alamat Jalan Poncol Jaya nomor 52 RT 10 RW 5 Kuningan Barat Mampang Prapatan Wik 2 tatangyakon ma gabe ruas na uduk tu aturan peraturan ni AKBP Pasa 10 ton Padidion Nabadia di hari Minggu 31 Maret 2024 naing patu paudo Padidion Nabadia pinabotohon tu sude ruas ni Huria HKBP Mampang Prapatan akana toras na naing mabuan ianakonna majalo Padidion Nabadia asa pasuraton ianakonna marhite nama jalo jala mangisi formulir Padidion Nabadia na di parade ni Huriata jala dipatupado konseling tu aka natoras na laho tardidi di hari Minggu 24 Maret 2024 pasa 15 hon acara pangapulion sadarion Minggu 17 Maret 2024 pukul 10.30 WIB di Patupado Pangapulion Sian Huriata tu keluarga Nyonya Silalahi Boru Sinaga maringanan di gedung gereja alani pinanggido matu sudehita laho maddo tisa pasapulonopon ruas namar sahit tabuan ma di bagasan tangyakta akar ruas namar sahit bui mata jaha di wartata hata ni debata pasahat madalan butu jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon pesalmen 37 ayat 5 pasa 17 hon namar ulang tahun parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata namar ulang tahun di bagasan samingguon didok hatani dibata ai tabbaan nido
diho gajang ni ari-ari dohot taon ni ngulum dohot dame. Poda tolu ayat 2. Pasapulualuhon nama rulang tahun pardongan saripeon. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun pernikahan. Turuas ni huriata nama ulang tahun di bagas samingguon. Didok hatani debata martoruk ni roha situtu marlabok jala marlabbas ni roha marsi hayahan di bagasan roha naholong maringgason hamuma mangaradoti hasadaon di tondi pinadomuni dame. Efesus 4 ayat 2 1 tolu. Pasal pulisiahon pakobasion kategorial ni huria boima taida di buku tikting parhepengon terlampir aka pilihan hamauleateon dohot na asing nasojinaha di tiktingon taida madiharotas acara na adong di hitabe songonima tikting di huriata di bagasan samingguon tuhatama mamasu-masu. Huhut papungu pelean sada A sada B marende mahita sian buku ende tabege makor sian ama.
Huhut papungu pelian sada A sada B marende mahita sian buku ende nomor 766. You
dak lupa apa silas maroti todong nang dongan dakar pengasapon Tuhan Yesus hapur susah Damini debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mengeramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita sudi akka manginang. Songonima dohot diruas naik baru. Horas ma itonan. Adi dinak itot tete itu ane. Oh iya, mau lihat ma rak marsaur hita ditongani huriat tadi som. Barita nauli di minggu tasadarion di minggu judika luluhom ma'au ali jahuba. Imana tersurat di buku panurirang Jeremia di biddu 30 sada ayat 35 sahat rodi 37 hujahama dihita. Songonoddo hatani jahuba na mangalehon mataniari gabi panodang arian aturan ni bulan do akka bitang gabi panodang borngin ibana manggucang laut gabi marhasak akka galubangna jahuba sebaut do goarna tuksura masohot akka aturani maradupon au ninna jahuba masadima do pinoparni Israel unang be targoar bangso di juluku saliling-lilingna songono dohatani jahuba molo tung dapot suhaton akka langit digijang jala dapot dudoon akka ujahan ni tano auditoru doh maau mabolokon sadok pinoparni si Israel ala ni saluhut nabi nahen nasida ninna jahuba olak nido sahatna huriana hinaholongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus nunga marang napiga minggu hita memasuki minggu prapaskah manang somal tadok dotongi minggu-minggu pasion jala noeng masuk mahita tu minggu judika di minggu nalewati minggu letare minggu naro minggu palmarum letare madok marlas ni roha palmarum boido honota hirana mengelu-elukan manang Maria ia atau mulo songonido di minggu-minggu pasionon panaonoddo anggo lapatanna penderitaan akka parukilon idu sasitongna ditaringoti alai goarni akka minggu tamandok letare marlas ni roha dungi minggu naro palmarum Maria ia jalan waing judika berilah keadilan kepadaku ya Allah. Ahado lapatan ni akka amang inang dingulu ni akka naporsea di Tuhan Yesus Kristus. Pabua minggu on sude di masa-masa panaononisa sitong namang gobarot tungulu ni hita zolma doi bahwa daksirak kita sian ragam ni akka panaonon. Bahkan Tuhata Yesus madok manang ise nanaeng mangihuton ibana ikon olodo memikul salib mangadupi akka si taonon alani bohado kita mengadupi atau bagaimana kita berada di tengah-tengah penderitaan boy merlas ni roha
bui tong Maria iya kuncina ima luluhon au ali Jehovah, berilah keadilan kepadaku ya Allah, asa debata na mangaluluho kita, asa debata na memberi keadilan di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulut tanah adong akka penderitaan ni alani tabering majo nangit-nangit akka amang ahado na masa di bagasa turpuhon jala ahado alus ni debata di tonga-tonga ni nani alaman ni bangso Israel parjulu ganup do hita botosa alani hajukaton ni hala Israel maradupo debata alani ikon uhumom ma nasida uhuman na parjulut tu hala Israel na di utara di tahun 722 tertaba manasida tu Asyur songoni mamuse di tahun 580-an adorakso Masihi tertaba manang halak Juda manang Israel selatan tu Rajau Babil hacik do bayako kita bangso yang sudah biasa dengan kekayaan, dengan kejayaan. Buido honota raja nasida ima raja nabui madok akka narikot di nasida tu akka raja na humaliang. Bait Allah sedemikian agung, sedemikian hebat yang mereka agungkan juga. Nabui halahi rosia dia perupani pangaratuan Nabi Hian manang nalau alai sahat di Jerusalem. Wah, alai dangadongbe tading masudiak kana tabuhian na adonga hanama akka amanginang hahaciton dangadongbe hak sipil nabui dohonotta madok nasida bebas merdeka apalagi madok hatana madok pikiran na pedang bui satu hak milik nasida pe dang buibe nasida berkuasa sepenuhna bahkan adong dia nama biar mangula mulu taulan no sohita mabu hasilna bakat tu na panguli honggeleng na pedangulu ano merumah tanggoy buha musema masa depan nasida jelas sada namacai argahian ima mereka memahami bahwa kekalahan fakta dijajah atau dibuang tu Babel itu adalah kekalahan Tuhan. Dang diingot Tuhan taibe kita. Ada wibana siak kita. Tuhan ni halahon nama na berjaya. Madok akka Tuhan ni na menaklukkan nasida. Alai akka amang inang tuani ma adong akka na poso ni debatana olo disuruh tutonga-tongan ni bangso na mengalami penderitaan ni na mungkin sebagian nungasongan na berputus asa na sida alai adong narade akka na poso ni debata siap pungon na sida ido tongi haradion na sida do na diigil debata adong ma akka panurirang termasuk ma panurirang Jeremia panurirang na sangat memperhatikan mengadung do panurirang mamereng makilala nani aini bangsonai jahamitama buku ide adung ni si Jeremia manang ratapan Yeremia sedemikian rupa alalos marhitibana maro elus ni debata tu bangso na sedang menderitai. Alani los buido on amang refleksi di tonga-tonga ni kehidupan tanuaing di akka na mauli hape na gudang akka parukilan na gudang akka petantangani adong dona olo tampil di jauh de batasian kalangan kita sendiri dan ini diharapkan untuk kita juga di zaman tahun akamang akan naradi jauhon suruon ni debata lahu patol hason elus ni debata di tengah-tengah ni situasi na sedang tak adapi. Daksi Jeremia na jolo beto turotu hita. Alai hita na manuaingon ruas ni HKBP mampang perapatanon.
ipakulingi di bata, ijo di bata, siapa dari kita yang mau untuk dipakai Tuhan menyampaikan jawaban, menyampaikan akka napapos rohani bangsa ni di bata. Manai dotor hatta kamang padohan ni tuhatta marhite naposona Jeremia. Aha matahe nabui berengotta amang inang. Naparjulu di doktu nasida nang pe naung di tonga-tonga ni parukiloni alai berek kamuma tatanan surya ini akan adong di sekitarmu naung ni hilalamu saliling naun adong do mataniari parguruan ni arian manang panodang arian adong do bulan do bintang ya aturan ni borngin manduk borngin jala molo adong hagugoon namang gucang laut marhasak akagalubangna itu kan sudah ditentukan oleh Tuhan jala merdalad doi itu terus dang berubah noni dang adong namang ucati jala omara nataro akamangate molo ngatarong songon hukum alam namon innahita kan tapi yang membuat hukum alam itu siapa yang membuat alam itu siapa ya lu jahita anggo ilmu purtibiodo tabayan mengalului isu de dang dapat tita noni ya akka pilsup na terkenal na sangat hebat pe dang bui mangaleon alusna alai molo perhapor seaon alusna debatado mabahin jadi tumi bodoh hapor seaoni habe sian akka filsafat sian akka parbinotoan nadia pe ibana alani didok songonon molo maruba noni molo so adong bi basongoni mama tutu dang adong be di juluk kube bangsa Israel sangon namaul atusan alai tabu ma sian terjemahan Alkitab sehari-hari murado atusan didok bahwa kalau itu berjalan semuanya ya tetap dan Tuhan memang menginginkan itu jalan umat Tuhan yaitu Israel pun tidak akan berpindah dari hadapanku. Naneng do na ho do holong ni rohakku di bangsok kunak pemenderitan waing. Ho do holong ni rohakku di hamu akka na porsea diau. Ho do rohakku di akka na olo mulak jalo okku do alai tutu akka na solo mulakina sidama disi. Ido anggo apala padohan ni tuhatai. Tu bangso na mengalami penderitaan merhite na posona Jeremia dan amang inang holong ni rohani de mata dang mubah tu bangsona jala memang ido hakikat ni debata tu hatai ibana do natwari ibana do nuaeng los ibana do mersubut ido akamanginang ibana naung makaholongi jala mamili bangsonai ho doi nuaing nang pe adong akka namang gucang adong nama kutur adong na mabahen tuhita akka mungkin namaol pikiran alai anggolong ni rohana hot do dihita marsugu pesongonido akadongan nokya madohoti metode penginjilan explosion evangelism ngarok tahe sakita nokya madohoti mulu sodong depe buido disadatiki ya tepat dahon tok anak sekolah minggu biasanya sudah banyak yang tahu metode itu. Mengakhiri persiajaran metode metode penginjilan yang paling populer adalah salaman Tuhan. Salaman Tuhan itu adalah begini, lalu
Saya dari bawah, dari sektoron meniup ibana. Jadi ibana mencengkram au, alai au pe ikon, olo dicengkram. Manang maaf molo tapartudus sunate amang, ya tu pahapahanan tu keternak ningom majo. Antara anak kucing dengan induknya, lalu dibandingkan dengan anak kera dengan induknya. Waduh tabering tahe, ya. Molo anak kera isi do nomor sigatung isi nama kokop, ya. Anaknya itu yang memegang induknya. Alai molo kucing wah induknya yang mencengkeram. Teologi nata anut ibarat kucing dengan anaknya. Songoni do holong ni roha pakokopon ni tuhatai tuhita. Nangpe di parukilon. Nangpe di akar ragamnya. Molo songon kera wa mulu galiau au ma anak nai medua do pegang aki tu induk. Alai molo kucing gali piau dia akan cengkram saya. Hanya mau nggak saya dicengkramnya, maaf dang dicengkram dang digigit. Mulu gigit cita do kan? Goreng. Ya, tapi kita ngerti. Molo so olo au tong do adung guguna dang itu molo songon na mau lau rupani. Iya. Nah nuaing molo songoni do HP padok ni debata. Hok do holong ni rohani debata tu bangsona. Tinggal hola bangsona do nuaing bahado olo do tutu ibana di bagasan, olo do ibana marningot, olo do ibana marpangulaon di bagasan holongi. Molo pe adong uhuman di bae debata. Heado tabigi tahe onak kaulau ninat tamon mamiari. Masih ada mamiari ya inang. Mamiari boras. Ada kadang biar deh. Menampi. Iya. Bohama memisahkan beras dengan menir. Atau mungkin masih ada kulit padinya. Monis ido menirat ya. Ido teh. Sutuk salah medok olo monis. Alai adong dope. Ya mungkin kulit padinya sedemikian rupa supaya tampak mana beras yang bernas itu dan terpisah dengan aka menir naking manang monisi. Alani unang negatif tabereng akamang unang negatif tabereng molo adong akka parukilon akka sitaon naro di portibion. Justru bagian ni nalahu menguji doi. Justru bagian ni penguatan doi di tonga-tonga ni perdalanan dala disima jauh-jauh naking lulu kon au ali debata ya berilah keadilan kepadaku itu adalah penyerahan dirinya kepada Tuhan supaya Tuhan memberikan kepadanya kekuatan memampukan dia untuk menghadapi taingot akamang hinangit tokin nai masuk mahita tu perningotan panaonon itu kata Yesus tulu borongi kita padudut lahu payuti hutotsa. Salah satu yang paling menarik tutu bagasar rohatta nazonok tu kita ima pertangyangon di Tuhan Yesus di Getsemane. Jolma do ibana alani duk takas tokin nari nama penderitaan ini sebagai jolma makilala do alai ahama di ujung nani dok dang lomokku alai lomom neng perbuah di si parukilon adong do mulubu buat tomu mai alarang lomokku lomomma najadi ada penderitaan itu di ayat hatta ala zolma do ibana song kita 100% ala ni dihilale ibana do hacitoni jala Tuhan ma marhiti du hita lam takas manada balgani holong ni tu hatai ai rodo ibana makilala si taunot tak rodo ibana
portibion asa tahilala asa di buan ibana penderita tai. Adong do sadala panurak buku sian Asia, jadak sian Eropa na lagu mudang do hora penderita tadi Asia on. Ibaen gore judul di buku Allah yang turut menderita. Allah sasitongna dang ada penderitaan na. Allah yang mencipta, Allah yang bisa membebaskan, tetapi Dia mau untuk datang menderita bersama-sama dengan kita manusia. Laho mangaluluhon hita zolma. Alis untuk salat tepat dohani, salamat do iba sauti mangaluluhon ni ong gawe mergati doho i gawe hado tahe. Olo do gawe mangaliluhon kan ino kan? Enok pardohani untuk salah mangaluluhon, memberi keadilan, membela, ya, mulu mangaliluhon nga menyesatkan nga daube. Hulahi akka manginang, molo adok penderitaan, dapat tersumurut kita. Molo adong akka parukilon, pasti do adong, baik parukilon rupani secara pribadi kita adong bidun waing pasti dui. Ay rupa dohan ni akadong ataon yan akalawak ni na di lapo tuak ya di dokon lapon lawak ni si jurtulin na kan ay si sakui sahit na bidu hitaon nuaingin na ino masing-masing adong bidu kaparuk kilon na aledak pola di ipabuwa-buwa ino jadi ne sakui bidu sahit na tuturi tuturo. Iya, alai molo adok pe sahita, adok pe parukilota, adok pe akatantangan di hita. Bersiajar mahita, tatangihum mahatani tu hatta di tikyon. Dang ikum madili hita, dang ikon buatot ta akka dalan naso denggan. Ini amang ala kebetulan di wagasa saminggo mardohoti sada kegiatan kami maperdumua tu akana perhapor siaon aduk keprihatinan dibering aka pimpinan-pimpinan agama dakolan Kristen natadok ayah hado nama sanwa yang di tengah-tengah ningulu ni hitaon begitu teganya satu keluarga mengajak anak-anaknya anggota keluarga secara sadar untuk bunuh diri. Begitu teganya seorang ibu membunuh anak kandungnya. Ada apa dengan kita sekarang ini? Ada apa? Itu ngatongan ni masyarakat tak nuai. Naso mangulu be pakka porsiayon na tutuhani na mangalehon jalan keluar asa ikut jalan fatal kematian dibuat B alai omma jauh-jauh tu hita omma patugo kita kamanginang di tonga-tonga ni situasi na songoni ya jari do hita nang pe adong akka parukilo di hita alai ikut tugudu hita ay adong do tu hatta na mangalehon pos ni roha di hita. Hala o terutama hindi ta akana di daerah timur mamul hala Eropa biasana itu logikado dipakai nasida. Ala yang hita dong do nomor goar perasaan. Di hata Cina perdohan krisis di dok Weiji. Krisis biasanya dipahami halak doi sesuatu na pitur mabain wah hamaguan namon etorima jala memang mulut tabering arti kamus ni krisis ido salah satu kemilut ina dotong kemilut on arahna tortu negatif alai melodi padohan wiji dua kata wei sebenarnya itu memang ancaman tapi ji itu adalah kesempatan. Benar di dalamnya ada ancaman, tapi bukan ancaman tok,
Kalau kita tidak bisa mengendalikan memang ya ancaman itu akan bisa membuat kita menjadi ya mungkin sampai seperti yang tadi fatal. Tapi unsurnya atau esensinya sebenarnya di dalamnya juga ada kesempatan. Kesempatan untuk apa? Kesempatan untuk berubah. Kesempatan untuk apa? Kesempatan untuk mengenal diri kita sendiri, kemampuan kita sendiri, dan dari situ kita akan melengkapi diri kita lagi supaya lebih baik lagi. Jadi unang pitorna fatal nai di bereng, unang alai di bereng tong kesempatan nai, dan kesempatan itulah yang diberitakan oleh firman Tuhan kepada kita di tonga-tongani akka parukiloni. Nuaing amang inang nunga majonok behita sahat mahita tu panaon itu hatta Yesus Kristus nakita sungguli do bahwa khot do holong ni rohani debata tuhala Israel di sini dok memang dibidu 30 sada dotong di ayat 30 sada 32 1 34 ya di sini taringoti bahwa bayinon ni debatama pada nai baru tu nasida pada nai barui dang besongon nabi nahenna tu oppu nasidahian alai bahenon nama surat tononna di bagasan ate nasida pada nai baru di bagasan ate ni bangsona ai bohade di bagasan ate pada nai baru mauldo memang atusan molo harfiah dipahami. Alai sasitong na yang dohonon ni debata tu bangsona sahat tu kita menuaing. Ia padan nai baru na dinok nai ima padan na ikom masuk tu bagasan diri ni ganup jol mana olo porsea. Jala ima na pinatupani Tuhan Yesus. Tuhan Yesus ma nagabe hataridaan ni padan nai barui. Nadi haporsiai ganup halak jala marhite tod di mai tod di porbadia nasi nuruni tuhatai tu ganup hitaon jala ima totok patugu rata ima pengotok kita sudi alanido amang halak na porsea di bagasan debatasi tulusada pasti merasik kita sian halak Israeli ai sita danasida Mesias sita danasida Yesus Kristus ala yang guhita ngatak kasta tadda tod di perbadia pe ngadi lehot tu hita tod di perbadia idot na patugu rohata totong di bagasan diri taon ala ni ido ubain na say adong suara menungguli hita apalagi suara ketika kita berhadapan dengan suatu tantangan suara ditike adong sesuatu na mungkin songon namin dua nakir rupani ya ancaman do peluangi ya lau patuguhok kita disima makuling tod di perbadiai mangatoi hati nuranita asa boy dapat tita dalan nadengkan dapat tita hatuguan ni hapor seauta atong inang amang sudi hitan waeng asa totok kita di bagasan las ni roha songo juju ni akaminggut minggu na lalu songoni musedo minggu naneng rodo pe atong ta odihot petapa odihom madirita tu debata madok luluhon au ali debata asa margugu au di tonga-tongani akka ragam di parukilon di tongani nguluon amen martangyang mahita mauliate madiho ali debata manami na pasunggulot tu kami di tonga-tongani perdalanan ni ngulun nami say rodo wale tu hapai ngotok kape holong ni rohami nahot do holong ni roham di akka naung pinilimu hok do holong ni roham di akka naung pinaluam hami do jut do olo manadikon alani akka parukilon na adong di tongani portibion alai marsiajar mahami di tikion ali di batamanami pabua rodoho dilihok kodo totong ale Tuhan tu kami to di margugui hok kami atong patau mahami totong di siale Tuhan
Mula tung adop piak ka pergumulan namin waingon, wadupi kami ali Tuhan, pargugui mahami di bagasat todimi, palua mahami syarragam ni akka hamauloni, asiroham ali Tuhan nami. Satu tangamu ma sudi keluarga nami, sudi kami nang di akka ulaon nabi, pargugui ali Tuhan. Utangnya ko kami do secara khusus akka anak pun nami, pasu-pasu nasi dari Tuhan baik di pertumbuhan, songonia le Tuhan dia ka persiajaran nasi dabi, nang di akka naung tikina le Tuhan, daputan ulaun alai olak ni noedang no pepatu dua madina sidak ka ulaun na, nang di akka naung berumur cukup untuk merumah tangga, ali Tuhan saya juk duhubok kami tu adopamu, pargugui mana sida le Tuhan di bagasak kolong mi, laho mengalului pasangan naho Bartulomo ne roham ni nasidabe. Saya adong do di bali Tuhan nungasongon na berputus asa dang adong berokapu ninna. Alai hodo ali Tuhan na mangukap rokap alani patuduhom ma akar rokap nasidabe. Nang tu akar rumah tangga naung liling masihol nasida letor dia para anak konon. Saya hormat tutok patuduhon mangalehon yanakon si halas sonon nasida. Hutangnya ku kami doa program kerja nami di tongani huriam saminggon ali Tuhan aka periodisasi ni seksi sondo aka rapot ni panitia pe ali Tuhan saya hormat tutok mengajari margogo kami saluhutna laho mamikiri mangulawan aka nadengga tujulu marhiti aka seksi do aka kepanitiaan si holdo rohanami ali Tuhan bakit aka situa sian tonga-tonga nami laho mangguhyak ka ula pangula di tonga ni kuriamon tuhi marohanya karuas ni kuriama le Tuhan nanang pakyomu gabe na posom laho padimudimun kuriami laho makatahon hatam na denggani asima rohamale Tuhan utangnya ko kami dutong nang akadongan nami na marlas ni roha alani ulang tahun kelahiran adok 15 halak nasida songoni number ulang tahun pernikahan adong 2 keluarga Tuhan pasu-pasu dilas ni roha nasida pargugui nasida tetong ali Tuhan marhiti las ni rohai lahu patuguhor rohana sida mangula akka ulau nadinggan rap dohot akka hami ruas ni huriam nang di keluarga anape asiro hamale Tuhan adong dokka dongan nami na di bagasan parsahiton opat talak dirawat di Jabu alai sakhalak Imam Maria Utajulu na sedang dirawat di rumah sakit bukai manasida le Tuhan pasu-pasu nasida pasu-pasu obat si panganon nang istirahat nasida pe lau mangalehon hamalumon di nasida asimaro hamale Tuhan sahat tu tangam memahami saluhuna pargugui mahami lau mangula akaulon nami di bagasan saminggu naneng ron di bagasan anakmu Yesus Kristus tangihom mahami amin. Ditiki maredehita tapas sahat ma peliata.
tapasahat mapiliat tatu debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, do na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na khusus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparahasya kami pilihanon, pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu kami, asalam girgir kami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaunmo, say sauk malomoni roham di Banotongon songon na di Banua Gijang, leo matu kami sadarion hanguluan siapari, sesa mat dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tu kami, unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Na hinaholongan ni Tuhan Yesus mulak mahamu di bagasad dame jalo hamuma pasu-pasuna di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakkon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.
Sesama manusia.